Fer te fel ni'n sôn, gwyliau hanner tymor ar y gorwel, mae'n lot o blant, athrawon a rhieni'n ffili aros i gael wrthos fach o hoi nawr, Lisa. Felly, rhywbeth i bawb gallu pitio mewn, achos mae eisiau wylo rhywbeth i nhw'n neud dros hanner tymor, sa'i siarad. Strwytheitie bach rwydd, a pethach falle fydd yn annog nhw i fwyta pethach newydd a gwahanol ac yn y blaen. Felly, beth sydd gyda fi, digon o stecs gyda fi heddi, mae rai fi gyfadde, mae popeth yn sticky ma ar hyn o bryd. Sef y cywiar gyda fel saws sticky, fi wedi defnyddio yr chicken wings fan hyn, yr adenydd, ond mae ddigon rhwydd wneud e hefyd gyda'r thai, neu gyda just chymod yr portions mowr, neu hyd yn oed y rest y chicken os chi am. Ond mae'r darnau bach ma yn darnau rhesymol neis wedi prynu lot yn o gyda'i gilydd a maen nhw'n bwydo yn gwmws. Tia 50-70 am ddigon i fwydo. Wel, fi'n gwybod bod ddim lot o gig, so fi'n gweud i fwydo gyda rhywbeth arall. Ond hefyd, maen nhw'r teip o bethau ti'n prynu mewn siop a maen nhw'n ddrud i brynu. A falle 4 neu 5 gewch chi yr un, a ti'n talu tipyn amdanyn nhw. Felly, i ddechrau gyda, so mae gyda fi rhai fyna wedi dechrau ffrio yn marinad, Mae gyda fi rhai fan hyn sydd dwi ddim wedi cyffwrdd â. So beth yw'n neud yn gyntaf yw wneud y marinad. Dwi'n defnyddio jar jam fan hyn, wedi cael ei glai mas, a fi wedi dod i bach o fel yn y gwylod yn barod, So, Mari, os ti moyn dod fan hyn i ddechrau gyda, Gei di wneud rhywbeth yn y funud nawr, So mae'r mel mewn fyna yn barod, fi'n mynd i ychwanegu tua hanner llond llwyed o warlleg, a dwi'n defnyddio'r pethau rhwydd, ond os oes amser gyda chi... So yn amlwg hwnna wedi dorri yn barod i ti mewn pot? Y cyfan oedi ar gyfer pobl sydd falle ddim yn coginio'n ymal, neu sydd ddim ag amser, ond os ych chi moyn dangos plant o le mae galleg yn dod, prynwch yr ewyn galleg... To beth fi'n gweld y lletwydd weithiau, maen nhw moyn torri a wedyn sy'n cilleth addas, so ti'n falle'n rwyddach a saffach dy plant, bod nhw yn y jar yn barod, efe? Ie, a maen nhw'n anwch nhw i wynto fe, i gyfarwyddo ar gwynto fe yn y blaen. Ond o ran torri, does dim un gyda fi fan hyn nawr, ond... Dyma beth sy'n yn ddelfrydol i blentyn i dorri. Dim ond chi dynnu'r crôn oddi wrth, rhan fwyaf pethach, Un gilleth menyn neu gilleth mamgita'r ci, achos does dim awch ar unrhyw ochr, Dwi'n werthu, ti'n gwybod beth chi'n meddwl, mae'n row. Mae'n debyg i pan o'n i'n fach. Ti'n gwely na. Sbatiwr ac coginio cacennau yw honna, ond mae'n debyg iawn o ran siap i'r cylleddu hen ffasiwn. Bara menyn. A mae'n digon tenau i allu fynd trwy tomato neu papur, ond heb torri cwt. Felly, y sinsir a garlleg mewn fyna, fi'n mynd i osod nawr ten bach o marmalade, Mae'r ein yn flasau asiaidd yn dyn nhw, mae'r sinsir a'r soia. Yn gwmws, ac i gario ymlaen ar thema yna. Diolch am atgoffa fi. Bach o soi, llwch chi fynd am un sy'n yn eisiau mewn halen neu cyffredin. Digon o soi, Lisa. Digon o soi, yn gwmws. Llwn ni ddod i bach o sydd oren mewn a zest oren, as mae hwnna wrth gwrs yn mynd yn hyfryd gyda yr marmalade, Felly mewn fyna nawr, mae digon o pethau sticky gyda ni, y mel, y marmalade, a gyd i roi siglad bach i hwnna nawr. Fi'n gobeithio ni. So rhoi gwrdd siglad, felly rhyw cocktail bach yn efe? Ac wrth gwrs, gall unrhyw blentyn i wneud na. Iawn. So, allwch chi wneud gwahanol rhai i wahanol plant. Mae un arall gyda fi fan hyn wedyn, Daf. Olew, yr vinegar, vinegar seidir neu vinegar gwyn, to bach o fel. Gallwch chi ychwanegu mwstard, bach o bybur, Yna beth yw hwn yn mynd i fod nawr, bach o halen, yw yr saws, yr dressing ar gyfer... Mae'n blessing. Mae'n gwynto neu. Hwn ar gyfer y salad. Mae twll yn y top. Cadw dy fus ar y top. Lwcus wedys ti fan'na. A dwi'n wedi agor felly mae eisiau rhywbeth i sychu'n hwylo, sori. A fel cael doi blentyn yn y gegin fan hyn, siwr o fod, ti di un arfer. Fi'n gyfarwydd yna. So troiad bach i hwnna nawr i gael yr sinsir a phopeth yn sown mewn yn y saws. Hwnna yw'r ffefryn i. Cito hwnna. Does dim mwstard gyda fi, ond fel arfer, dyn ni'n dod i mwstard mewn gyda hwnna hefyd. So na te, chi'n gallu gweld fan hyn nawr, mae'n farn i gael y cyfan i fixo'n llwyr, Felly, beth dwi'n gwneud wedyn yw gosod nhw mewn yn y ffrimpan, fel na. Mewn ôl i'n cwtch efe. Sy'n dechrau toddi popeth, ar ôl i bopeth i doddi a lliwio tamed bach, ni'n dodi nhw ar trei fel na, A fel arfer, os ti'n prynu rhain gyda'r marinade yn barod, maen nhw'n gwmynt dryta. O, ydyn. O, maen nhw'n dryta. Ti'n talu am bod rhywun arall ti'n neud eiti, felly ti'n amlwg wedi dangos nawr, fwy o bethau fydde gyda ni getre beth bynnag, yna fe? A dwi ddim yn jocan nawr, ond ar ôl ryw hanner awr, wel, ar ôl 10 munud, trwch y drosto yn yr saws, a gallwngwch nhw fod, a wedyn mae hwnna wedyn, maen nhw'n mynd yn sticky neis, O, neis. Dydyn ni ambell un fyna o rhai nawr i oeri ar y cyfer chi, ac yn sydyn reit, fi'n mynd i wneud salad bach, A mae'n weithgar hefyd i fyta rhywbeth fel hyn, dyw e? Da'r plant yn trial dod o hyd i'r cig mas o'r esgyn a beth fel hyn, dyw e? Brocoli, yn amrwd, bach o bybur, sibwn, sgwbl o tomatos, dyn ni'n torri nhw'n ddelfrydol, A hefyd cilleth fan hyn gyda... Mae afal a cnau mewn salad yn hyfryd, Felly ni jyst ni dorri rhain
sy'n lot o amser dyn ni ar ôl, felly just torri'r hynna yn gloi Rhyw iawn. funud fach 'da ti ar ôl, Lisa. A ble ath hwnna? Reit, sori. Saws ato ni fan hyn, y dressing. So, un marinad ar gyfer y chicken, yr cywiar, a Ie, llall a un ar gyfer y salad, ie. Os oes rhestr hir o grwysion, ydych chi cerwch trwy'r y sait i ofalu bod popeth gyda chi'n barod, okay? Bydde bach o gnau fan hyn nawr, yr pica neu rhywbeth fel yna yn hyfryd hefyd. Mae bach o challenge yn tîn i gael y boi sy'n fita brocoli wedi coginio. Fi'n mynd siŵr sy'n fydde brocoli amrwd yn mynd lawr. O, well, fi fe'n amrwyd yn meddwl. Wes. Cydwch beth mae'n cymryd yn ganiateo bod chi'n gwybod beth yw'r plant yn licio. Maen nhw'n gallu syni chi. So'n carbon ffysi tîn i, ond... A dyna ni, hwnna wedyn yn mynd dros y cyfan fel yna, a hwnna'n barod i weini p'un yn ganol y bwrdd, neu falle yn unigol. O, mae'n chyfendigedig. Gobeithio bod chi gallu cael llawn llun. Mae'n liwgar, mae'n daf cyrdi. Ti'n fi'n mynd i fynd am y brocoli. So'n siŵr faint o'r saws sydd wedi mynd ar y dressing. O, neis, na, bendant. Lot i mynd ar hwnna. A torri nhw fan, wedyn fydda nhw'n fwy tebygol o'i fwyta nhw falle. Hyfryd, Lisa. Gewn ni mwy yn ystod yr egwyl nawr, ynddo fe? Bendant, diolch yn fawr ti.